السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله تعالى محمد عليه الصلاة والسلام. Azul fell-awen ay aytma, azul fell-awent ay yessetma, akken ma tellam, anda ma tellam. Ass-agi, akken i ken-weɛdeɣ daɣen, di tedwilt iɛeddan, nniɣ-awen-d belli atan ad ken-xedmeɣ une conférence sur YouTube concernant la personnalité, amek yiwen, yeɛni, ad iṭṭef di les principes-ines, ur yettaǧǧa ara, yeɛni, lxeẓra n lɛibad, les jugements de valeur i xeddmen lɛibad nniḍen, ad athṛen fell-as négativement, ad athṛen fell-as silbiyan, yeɛni, ad itteddu umdan di ddunit-agi almend n wiyaḍ. Akken lḥan, akken ddan di ddunit, ad telḥuḍ kečči daɣen yid-sen. Ala, mačči akkit lɛibad lhan, mačči akkit lɛibad ɣran, mačči akkit lɛibad tabaɛen les bonnes conduites. Donc, amek kunwi ad tessemgirdem gar lɛibad lɛali d lɛibad n diri, amek ara tebnuḍ, yeɛni, ccexṣiyya-inek, comment construire votre personnalité sans pour autant se laisser avoir ou influencer par donc les mauvais copains, lɛibad n diri, yeɛni ad athṛen fell-ak silbiyan. Di tazwara ay aytma, ad ken-d-fkeɣ cwiṭ n yisteqsiyen, quelques questions, seg-sen, yeɛni, ara d-nripundi deg tedwilt-agi, au long de la conférence. Menhu d kečči, menhu d kemmi, iwacu temgaradeḍ waḥid lɛibad nniḍen, iwacu, yeɛni, tella lemxilfa gar-ak, gar-am, waḥid lɛibad nniḍen di ddunit-agi? Est-ce que obligé vraiment ad txedmeḍ tteqlid leɛma? Yeɛni ad tetbeɛeḍ lɛibad akken lḥan ara telḥuḍ, akken lsan ara telseḍ, ma yella bɣan ad bundunin leqraya, ad tbunduniḍ leqraya, ma yella leɛben d'une façon sauvage, diri-tt, kečči daɣen ad tleɛbeḍ lleɛba n diri. La question nniḍen, amek, yeɛni, ad tḥefḍeḍ ar medden, ad tḥefḍeḍ, yeɛni, di berra, ad teffɣeḍ ɣer berra, ad txalṭeḍ lɛibad, u ad tḥefḍeḍ ɣur-nsen, amek? Wayi daɣen ad nripundi daɣen deg-s di la conférence. Amek, yeɛni, amdan ad yenǧeḥ deg lebni n la personnalité-ines, yeɛni ad yenǧeḥ ad icekkel ccexṣiyya, une forte personnalité, ad yeqqim d netta d netta, ad iddem ayen lɛali, u ad iǧǧ ayen n diri, yeɛni d netta ad itḥekmen deg leɛmer-ines, ur yettaǧǧa ara, yeɛni, lɛibad ad s-d-mlin ayen n diri. D acu d tamuɣli-inek, d acu, yeɛni, d ṛṛay-inek, ton avis, ton opinion, ɣef wiyak-nni i k-ittjujin, i heddren fell-ak lehdur n diri, i k-ittḥasaben di ddunit, ttɛassan-k, wala kerhen-k, wala ḥesden-k, et cetera. Donc, par rapport kečči, lɛibad nniḍen amek i k-ttwalan? Est-ce que, yeɛni, tfeqɛeḍ wala tḥezneḍ imi, yeɛni, xeẓren-k s uxeẓẓur n diri, wala heddren fell-ak lehdur n diri, et cetera? Asteqsi aneggaru d lɛali daɣen s waṭas. Est-ce que obligé ad tiliḍ am lɛibad nniḍen? Est-ce que obligé ad temmageḍ akken mmugen lɛibad nniḍen? Dayi, wayi d asteqsi yelha s waṭas, c'est une bonne question. Ilaq, yeɛni, amdan, yeɛni, ad icɣel akka cwiya aqerruy-is ɣef isteqsiyen-ayna. D acu kan, bla leɛḍi, nekni, yeɛni, di tedwilt-agi, la conférence-agi, incallah, deg usarag-agi, yeɛni, d-nxeddem di YouTube, ad ken-d-fkeɣ l'ensemble des réponses, yeɛni, swayes ad tettwaqenɛem. Ɛelmet kan belli la façon par laquelle je vais répondre, ṭṭariqa s wacu ara d-ripundiɣ di la vidéo-ayna, هي طريقة علمية وبتفكير دقيق، عقلي، yeɛni s tin wallaɣ, yeɛni wakken ad teqqlem ad tettmeyyizem, en même temps daɣen positif. Donc, بتفكير دقيق، عقلي وإيجابي. Bon, ad kmunsiɣ ad ttṛipundiɣ à l'ensemble des questions. Ad kmunsiɣ avec des généralités, almi d ayen leḥqeɣ, yeɛni, ar iswi, l'objectif, lhadaf, yeɛni, aneggaru n la conférence. Di tazwara, ay aytma, ɛelmet belli lmex i ken-d-ixleq Ṛebbi lɛalamin kif kif, gar kečči d lɛibad n ddunit-agi, lmex-nwen d yiwen, ttemcabin. Question carcasse, la carcasse n lmex-nwen d yiwen. Maca i yemgaraden, d acu-t? D lɛaqel. Ayɣer ay aytma? Ɛla xaṭer lɛaqel n umdan, yal yiwen d acu i d-iḥfeḍ di ddunit. Illa yiwen ittḥibbi lḥaǧa tamerẓayt, Illa wayeḍ-nni mi yettḥibbi lḥaǧa ḥluwit. Illa yiwen yettḥibbi ad iferrej les films, wayeḍ-nni yettḥibbi ad iferrej les Mickey. Illa yiwen yettḥibbi la couleur bleue, wayeḍ-nni yettḥibbi la couleur jaune. Illa yiwen yettḥibbi l'axḍar, wayeḍ-nni yettḥibbi le gris, wayeḍ-nni yettḥibbi lwerdi, le rose, et cetera. Kul yiwen d acu yettḥibbi di ddunit-agi. Da kul yiwen da comment il interprète les informations. Akka ara tettxemmimem ay aytma, kečči d lɛibad nniḍen temgaradem, lɛaqel-nwen mačči kif kif. Amek lmeɛna-is mačči kif kif? D ayen i tegriḍ ar zdaxel wallaɣ-inek i yemgaraden waḥid lɛibad nniḍen. Llan kra n lɛibad bɣin ad qqaren leḥwayeǧ lɛali, qqaren ɣir leḥwayeǧ n diri. Ce qui veut dire la personnalité n wayi d la personnalité n wayi mgaradent, mxalafent, ur llint ara kif kif. Elles se différencient, elles se distinguent, elles sont pas semblables. Donc, mxalafent. Balak llan certains points communs. Balak nekkni tura kki, autant que des Algériens, as-tiniḍ yiwen n Lezzayer, deg din kda ssneɣ Lezzayer, as-tiniḍ Bijaya, deg din ssneɣ Bijaya, as-tiniḍ Oran, deg din ssneɣ Oran, as-tiniḍ ssneɣ Cercal, deg din ssneɣ Cercal, kan as-tiniḍ par exemple Timgad, deg din ssneɣ Timgad, voilà, donc Sétif, Sétif, Lwerda Ddahbiya deg Sṭif, deg din ssneɣ, ce sont des informations, voilà, communes. Lɛelma, voilà, c'est connu, et cetera. Donc, ce sont des informations qui, yeɛni, kif kif. Maca yella wayen i yemgaraden seg umdan ɣer wayeḍ. C'est ça le plus important. D acu kan, asmi ad d-nini illa lixtilaf, ad texzerḍ la qualité des acquisitions, نوعية المكتسبات i yeɣra umdan, i yessekcem umdan ar wallaɣ-ines. Illa yiwen yettḥibbi aɛebbuḍ-is, yekka-d deg l'ananiya. Illa wayeḍ-nni yettḥibbi l'ithara. Illa yiwen yettḥibbi tamussni, ad iɣer. Illa wayeḍ-nni yettḥibbi at-tasekkuɛ, ad iqqim kan deg tewwura n lɛibad, ad idewwer kan deg iberdan, ad ikemmez akka i ccɛer-is, aṭar-is ad t-isenned ɣer lḥiḍ, u ad iqqim ad ilɛeb s trikut-ines akka i gauche droite, u ad yettɛassa deg lɛibad uli nuṭren, ula atan iqqim isdummu deg tlemmast n ubrid, idiranji lxalat yettalin yettaṭaren, idiranji les jeunes filles, et cetera, ɛiyadan billah. Donc, ce qui veut dire, asmi ad tettxalaṭem, fkem kenwi lqima i leɛmer-nwen. Ce qui veut dire, asmi ara k-ttjujin lɛibad, xeẓrem menhu d lɛibad-nni k-ittjujin. Awalen ay aytma, lukan yesɛa lweqt ad ijuji, lukan ijuji iman-is, mačči ad iqqim ad ittjuji deg lɛibad nniḍen. Taniyan, lukan yesɛa lweqt ad ijuji, ad iɛlem belli kečči axir-is, iwacu netta iqeyyem-ik, kečč ur t-id-tettqeyyimeḍ ara. Netta ur yesɛi ara lqima, c'est pour ça i yettqeyyim deg lɛibad nniḍen. D acu kan, le fait yefka-yak lqima, iṭeggir-ak-t-id d'une façon négative. Iwacu? Atan deg ubrid n Iblis rrajim. Netta min bab lweswas lxennas. Yeɛni atan yettɛic deg yiwet n tnefsit berrik, s tektiwin berrik, di wallaɣ, yeɛni yettwaɣ. Lɛeql-ines yeqqel رداءة الأفكار، رداءة، ترجمة الأفكار. Lukan ad iqra lḥaǧa wala ad iẓer lḥaǧa, izmer ad ijuji faussement, ad k-d-yini d wa yesɛan lḥeqq. Iwacu? Normal, voilà. Llan lɛibad ad keyyfen, ɛelmen lɛibad yettkeyyif, ma ad iqqim ad ikeyyef. Llan lɛibad ad s-tiniḍ la drogue diri-tt, mi ad iṭegger iman-is, ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة. Yenna-yak Rebbi, balak ad tpusiḍ iman-ik ar iberdan n diri. Lɛibad am wiyak iṭeggren iman-nsen ar iberdan n diri, mačči deg yiwen n wass. Uɣen tanamit deg yiberdan n diri, alammi din yeḍra-yasen inḥiṭaṭ lɛeql. Ce qui veut dire, ay aytma, atan deg tura fkiɣ-awen-d tiririt, fkiɣ-awen-d la réponse. Ur ttabaɛet ara akkit lɛibad. Kenwi, yal yiwen ad ifk lqima i leɛmer-is, ɛlem mi tettxalaṭeḍ. Balak ad teǧǧeḍ yiwen, par exemple, ad i-influencer fell-ak, wala ad i-athar fell-ak, wala ad i-athar deg les idées-inek. Kečči ara d-iferḍen iman-ik deg lwujud, wujud Allah ɛazza wa jall, deg lxelq Rebbi sebḥanu, aql-ik ɛziz-ik, le fait ixleq-ik-id Rebbi ɛziz-ik. Ur k-d-heddreɣ ara ssent kullec, ur ssint ara kullec, ad tḥefḍeḍ ar medden nniḍen. Yakan mbeɛd ad ken-d-iniɣ d acu ara tḥefḍem, ayweq ara tḥefḍem, ar men ara tḥefḍem. Donc, ɛelmem belli lɛibad di ddunit-agi mačči kif kif. Kul yiwen d acu iger ar uqerruy-is. Illa yiwen iger le blanc, wayeḍ iger le noir. Ce qui veut dire, ur xeẓẓer ara, même si yuker, yesɛa la piscine, yesɛa les tablettes, yesɛa les portables, et cetera. Xeẓrem kan, voilà, c'est une question distinctive, elle m'est venue maintenant en tête, c'est tura kan ar uqerruy-iw. Xeẓrem les richissimes, lɛibad yesɛan asurdi, adrim, yeɛni, di l'Europe, di Marikan. Asmi ara d-asen akka ad présentin iman-nsen akka, par exemple, dans une émission wala, ad tafeḍ cheveux simples, bon, question coiffe, la coiffe-nsen simple, la tenue simple, Kullec simple ar ɣur-nsen. Par contre, lɛibad-nni compliqué, ad tafeḍ tceɛreḍ ṛṛusul, ad tafeḍ les traces, ad tafeḍ imeqyasen, dayi, lwacul i teqṣadeḍ, même lwacul daɣen slasel, et cetera, ixutam, tiqcicin daɣen kif kif, lmakyaj, la peau-nsent tettqal-d akka, subḥanallah. Donc, anect-agi c'est prouvé scientifiquement, d ayen i t-ixdem d l'étude, yiwen n lɛalem ameqqran, isem-is le professeur Geraint Rees, ixeddem deg l'université de Londres, et le domaine-ines, c'est le domaine des neurosciences. Donc, c'est un chercheur neuroscientifique. À l'occasion, on va continuer à plusieurs vidéos en ce sens. Ce sont des chercheurs scientifiques i ixeddmen des recherches deg le sens-agi, deg le domaine-agi, deg le domaine des neurosciences, en même temps daɣen f la thématique-ina, et confiance en vous, ad tesɛum thiqa bin-nafs, et ne pas se laisser juger par les autres. Jamais ad tḥeqreḍ iman-ik deg wayen i k-xezzren lɛibad. Par exemple, ad yili aqcic-agi d amecṭuḥ di lḥuma-inek, ad k-d-yini, ah, kečči tura tettagadeḍ yemma-k. Iyya, maɛlic, ad nruḥ ad nelɛeb lleɛba-yi, même si teqṭeɛ-ak yemma-k ad tt-nelɛeb. Au contraire, il faut pas ad teddu deg ubrid n ṭṭlam. Aqcic-agi, le fait yenna-yak ur ttṭuɛ ara lwaldin-inek, ad tɛelmeḍ belli d abrid n ṭṭlam. Lɛebd-agi ur d-ikkir ara deg tterbiyya n lwaldin. Aqcic-agi tella une faille deg tterbiyya n lwaldin-ines, ce qui veut dire kečči jbed iman-ik. Au contraire, balak ad teǧǧeḍ, yeɛni lhedra-ines ad k-tleḥqed. Amek ara tprogrammiḍ leɛmer-ik? Ad s-tiniḍ lhedra i d-ihedder, yeɛni ur tettekcam ara leɛqel, wayi vraiment ilaq ad gardiɣ les distances, lmasafat nekki yid-s. Iwacu? Lukan i tt-tebɛeḍ derǧa derǧa, ad k-yawi ar lhawiya. Jamais ad k-d-yini iyya ad neqqel d lɛebd n diri 100%. Ad k-yettawi derǧa derǧa, yakan ihder-itt-id Rebbi lɛalamin di Lqur'an Lkarim. ولا تتبعوا خطوات الشيطان. Jamais yenna-d Rebbi ولا تتبعوا الشيطان. Yenna-d ولا تتبعوا خطوات الشيطان. Xeẓrem kan qissat lemqamat-nni iɛebden, yeɛni uqbel n tallit n Sayyidna Nuḥ ɛalayhi ssalam. Llan d ṣṣalḥin, mmuten, lɛibad ttmektayen-iten, mbeɛd la génération nniḍen nnan-as rǧu ad sen-d-nexdem akka kra les photos, mbeɛd uɣalen d laṣnam, ttmektayen-iten s tin d lxir kan, mbeɛd cwiya cwiya, waḥid zzman, waḥid les générations, qqlen ɛebden laṣnam-nni, alammi llan iwsa-yasen Sayyidna Nuḥ ɛalayhi ssalam, heddren-as ala, إنا ألفينا عليهم آباءنا. Nufa-d, yeɛni, lejdud-nneɣ ɛebden-iten, nekni nɛebd, akka i s-d-nnan i Sayyidna Ibrahim, akka i s-d-nnan i kul lanbiya. Dima nufa-d lejdud-nneɣ tabaɛen leḥwayeǧ-ayna, nekni daɣen aql-aɣ ntabaɛ leḥwayeǧ-aya. Ce qui veut dire, ay aytma, deg ddunit-ayi, mačči n'importe qui ara t-id-tebɛeḍ. Tbeɛ awal n Rebbi subḥanahu d acu i k-d-ihedder f lɛibad. Yenna-k Rebbi lɛalamin, وأكثرهم للحق كارهون. Bezzaf n lɛibad, ils se contredisent ar lḥeqq n Rebbi subḥanahu. Deg asma Allah lḥusna, هو الحق, Rebbi d lḥeqq. Llan lɛibad, yenna-k-d Rebbi lɛalamin, وأكثرهم للحق كارهون. Deg laya nniḍen deg surat Al-Anɛam, laya 116, yenna-k Rebbi lɛalamin, بعد بسم الله الرحمن الرحيم، وإن تطع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله إن يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرصون. Donc, lɛibad-ayi, yeɛni, lukan ad tebɛeḍ la majorité n lɛibad akken xeddmen, akken tteffɣen, akken ttlusen, ad k-awin ar lhawiya. Yeɛni, almi d-telḥeq yawm lqiyama, s-tiniḍ يا ليتني كنت ترابا. Wala s-tiniḍ ما فرطت في جنب الله. Ad txebbceḍ akka leḥnak-ik, ur s-theddreḍ. Yeɛni, d acu, yeɛni, yetɛedda, iwacu yetɛedda حقوق الله عز وجل، حدود الله عز وجل. Tella daɣen yiwet n laya nniḍen daɣen rekzeḍ daɣen mliḥ fell-as. Tayi d lɛali-tt mliḥ ay aytma. Ur d-xeddmeɣ ara nekki la conférence akka kan. Mi kent-xeddmeɣ la conférence d ayen ufiɣ yeɛni d sselbiyat deg lwaqiɛ lmuɛac, yeɛni di tmetti, di tuddart anda i nettidir akka-yi. En même temps daɣen ufiɣ belli sɛiɣ ladilla ddiniya, d awal n Rebbi subḥanu, en même temps daɣen sɛiɣ daɣen des théories, des preuves scientifiques. Yenna-d Rebbi lɛalamin di Lqur'an Lkarim deg surat Lfurqan, laya 44 kan, 44, بعد بسم الله الرحمن الرحيم، أم تحسب أن أكثرهم يسمعون أو يعقلون إن هم إلا كالأنعام بل هم أضل سبيلا. Lanɛam d lḥayawanat. Yenna-k llan kra n lɛibad am lḥayawanat. Ɛawed yenna-k بل هم أضل, llan kra n lɛibad ddaw n lḥayawanat. Yella yiwet n lqerya, yeɛni deg Bani Isṛayil, ira-ten Rebbi d iḥullam. Bac ad teẓreḍ, yeɛni, llan kra n leɛbad bɣan ad ffɣen i lfiṭra n Ṛebbi sebḥanu di ddunit-agi. Ce qui veut dire, ay aytma, deg awalen, yeɛni, i d-yenna Ṛebbi sebḥanu, d wayen i d-découvrin lɛulama, tafka d'un professeur, c'est un professeur étranger, isem-is Geraint Rhys, il s'écrit G-E-R-A-I-N-T, le Rees, c'est R-E-E-S. C'est un professeur, ixeddem di l'université n Londres. Mbeɛd le domaine-is, ce sont les domaines des neurosciences, c'est un chercheur neuroscientifique, bien évidemment. Ḥadit Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam: الوحدة خير من رفيق السوء. Yenna-yak lemxalṭa n lɛali-tt: الإنسان آلف ومؤلف، ولا خير من لا يألف ولا يؤلف. Yeɛni lɛali ad txalṭeḍ lɛibad, ad tḥefḍeḍ ɣer ɣur-nsen, tella ad txalṭeḍ l'imam, ad k-yesḥefḍ ddin, ad tḥefḍeḍ le prof de maths, ad k-yesḥefḍ les maths, et cetera. Lɛali ad txalṭeḍ akka lɛibad di ddunit, aqcic-agi lɛali, ad tleɛbeḍ yid-s, ad tesɛeddiḍ lweqt n lɛali, et cetera. Donc, anect-agi d lɛali-t lemxalṭa, obligé ad ixalṭ yiwen, et cetera. D acu kan deg lbab nniḍen, yenna-yak-d Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam: الوحدة خير من رفيق السوء. Lmeɛna-is ad teqqimeḍ iman-ik xir ma yella teddiḍ d lɛebd n diri. Ur s-hedder ara, ur ufiɣ ara ma ad xalṭeɣ. Llan lɛibad ɛla kulli ḥal. Bon, akken telliḍ d ameqqran, tzemreḍ ad txalṭeḍ lɛibad ailleurs. Tzemreḍ ad txalṭeḍ lɛibad ailleurs, wellah, lukan ad tekkseḍ yiwen, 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 ur ẓriɣ ara, deg temnaḍt-in, yiwen deg temnaḍt-in, deg temnaḍt-in, ad tesɛuḍ une belle vie. Lɛibad tura ttḥebbin la science. Di tedwilt iɛeddan, deg la conférence-nni iɛeddan, yeɛni deg lḥelqa iɛeddan, meslayeɣ-awen-d zik ttḥebbin la science, et cetera. Tura lɛibad kerhen tamussni, bɣan ad ddun di ṭṭlam, hnan di ṭṭlam, dreɣlen, ur ẓẓaren ara belli dreɣlen, ur ẓẓaren ara, yeɛni, lḥaqiqa n lumur akken tella. Même les jugements-nsen, tura asmi ad ǧǧujin allaɣ-nsen yexṣer. Sɛan allaɣ, lmexx-nsen, lukan i tekkseḍ akka waḥed wallaɣ-ik kif kif. Sauf ma yella llant des tumeurs wala des inflammations, akken akka, par exemple les poumons, par exemple, ma yella ttwaḍurren s ddexxan, et cetera, ça change de couleur, u ttilin daɣen, bien sûr, daɣen des cancers, ikken. Nekk ad hedreɣ question n la morphologie, la forme-nsen, c'est kif kif. Par contre, le fonctionnement s zdaxel, akken yeqra yiwen, akken ttefkir-ines axir, à condition daɣen ad yili yeṭṭef di ddin, u ad yili yeṭṭef di lɛilm. Tzemreḍ ad tafeḍ un professeur, ccɣel, mindak ad ijhel s Ṛebbi lɛalamin. Ce qui veut dire ur d-iṭṭif ara, yeɛni, di ddin. Iwacu ddin txeddem lfiṭra, u lɛilm ittqewwi lɛaqel min bab ttefkir, ttefkir fi xelq Llah, ttefkir, yeɛni, min bab, yeɛni, ad yessaweḍ, yeɛni, akka isallen, les informations i lɛibad, et cetera. Donc, tamussni d lɛali-tt, mais le mieux d ddin. En même temps, ayen i d-yenna Ṛebbi sebḥanu, ad t-id-nepruvi daɣen akken i daɣen yakan, s la science, l'ensemble des sciences, les recherches scientifiques, et cetera. Teɛǧeb-iyi daɣen yiwet l'expression, yenna-tt-id Steve Jobs, yenna-ak: votre temps est limité. Lweqt-inek, yeɛni, wezzilit. D ameẓyan lweqt-ik, yeɛni profitez imala. Votre temps est limité. Ne le gâchez pas. Ne le gâchez pas en menant une existence qui n'est pas la vôtre. Lmeɛna-ines, ini-k lweqt-ik wezzilit, mecṭuḥit. Yeɛni, c'est limité, ur ṭwileḍ ara ad temmteḍ. Yeɛni, cwiya kan akka ad tɛiceḍ 80 sna, wala ur ẓriɣ ara acḥal. Ini-k ɛemṛek ad tesruḥeḍ lweqt-ik, kečči toujours ad tebɣuḍ ad tɛiceḍ akken i ttɛicen lɛibad nniḍen. Ini-k ɛic tamɛict-ik kečči, mmag akken tebɣiḍ ad temmageḍ kečči. D acu? Yella win yebɣa ad immag d amakar, yella win yebɣa ad iffeɣ d lɛebd n diri, anect-a diri-t. Netta tura d acu i d-iqṣed? Lmeɛna-ines ur ttaǧǧa ara lɛibad ad k-athren bac ad temmaged am nuhni. Par exemple, tella tameṭṭut, par exemple, asmi ara teffeɣ, ad tels lḥiǧab akka, matalan, yesṭer ikel. Juste kan ad tẓer belli lxalat rnant lmakyaj, suffɣent-d ccɛer-is akka, ẓeyyrent lḥiǧab-nsent akkit, ad rnunt nutenti daɣen ad s-inint ad teffeɣ am lɛibad nniḍen, rnu ad t-ẓeyyreɣ. Aqcic amecṭuḥ, matalan, ad iqqim deg la classe, il se concentre via le maître. Il se concentre, voilà, avec assiduité, bien, alḥemdulillah. Ad kmunsin akka kra, ad iniɣ belli d lɛibad yeffɣen ɣef ubrid n tafat, d ttalamid, yeɛni d lmucaɣibin, yeɛni ur uɣin ara tanamit, yeɛni deg ubrid n tmussni. Yeɛni mucawicin, ce sont des éléments perturbateurs de la classe. Balak tterbiya-nni i n-rebban lwaldin-nsen mačči d tterbiya akkit, balak ur ten-rebban ara akkit, balak ttḥibbin ad reyyɛen iman-nsen. Lmuhim, en tous les cas, llant plusieurs hypothèses là-dessus. Amek ad ikker uqcic-nni tura yettabaɛen le maître, ad s-yini wellah a Rebbi, d irgazen. À condition, da iɣelleḍ, iɣelleḍ, mačči d irgazen wiyak-nni. Ad s-yini wellah ar wiyak-ayi atan sɛan ccexṣiya, et cetera. Ad s-yini ula d nekki daɣen ad uɣaleɣ am nutni daɣen, ad ttmesxireɣ daɣen f ccix, wala ad qqimeɣ ad ttmessileɣ. Ad qqimen ad ttceyyiɛen, par exemple, s les portables, des messages, wala ad ddmen un bout papier ad kkaten lbaɛḍ deg la classe, wala ad leɛben s les stylos, wala par exemple ad ketben akka des messages dans papier, ad qqimen ad ttqeṣṣiren akka gar-asen nnukat, et cetera. Ad uɣalen ar uxxam, ad s-inin d acu i tfehmem, d acu ad s-inin, la ccix-nni ma yessefham mliḥ, wa d-kkren lwaldin, la ccix n tura ma sseqrayen. Mais est-ce que votre enfant se concentre en classe ? C'est ça la question que les parents doivent se poser. Est-ce que aqcic-nwen yettmeḥsis i ccix-is di tneɣrit, di la classe, yettmeḥsis-as? Eh ben, sinon, il se concentre pas en classe. En plus, daɣen, lukan ad tɛeyyeḍ f uqcic, ad truḥeḍ ad tconvoquiḍ le papa wala la maman, asmi ad tas-d acting de mon cher fils, il faut pas tɛeyyeḍ fell-as, il faut pas tconvoquiḍ d nekki, d axeddam, il faut pas, il faut pas. Donc, l'enseignant meskin, d acu i s-d-iqqimen? Iqqim-as-d le programme-nni n lḥukuma, ad t-isseqra, ad t-id-ifak. Ce qui veut dire, lɛali lukan lwaldin ad ilin akka waḥid l'enseignant, ad mdukkulen pour le bien de l'enfant. Iwacu? Mačči akka i lɛibad tura ttwarebban, asmi ad izeddu uqcic-nwen, yessal lɛibad ttsubbun, yeẓẓar lɛibad ttcummun, llan lɛibad tabaɛen ccemma di lqaɛa, tabaɛen lbuntat n ddexxan-nni di lqaɛa. Ce qui veut dire, il faut faire attention. Argaz, au lieu ad iruḥ ad iqqim ad iqra le journal, iwacu ur yettaṭṭaf ara afus n mmi-s, ad iruḥ ad t-yawi ɣer le parc, ad yetteddu deg ubrid, ad s-yesseḥfaḍ timsirin, ataya, lɛali ad texdmeḍ akka-ya, lɛali ad teffɣeḍ-d akka-ya. Même, il va reprocher soi-même, argaz-nni, ad s-yini, wellah ar mennaɣ lukan qqraɣ, tura vraiment ttneɛtabeɣ deg lxedma-inu, autant que d asudur matalan, autant que akka, j'aurais aimé lukan qqraɣ, ad d-sleḥqeɣ le savoir akken ilaq. Mennaɣ lukan, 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 ndemmeɣ, ur bɣiɣ ara ad tendemmeḍ kečči a mmi, d lɛali. Acti d lɛali, le papa et la maman ad s-tt-zerɛen, yeɛni di tnefsit uqcic-nsen. Mačči ad t-ṭebbiren, dima ad s-heddren belli nekkni nesɛa les limites, mais ad k-npusi, ad k-nessaweḍ ad teffɣeḍ-d axir-nneɣ. Acti, yeɛni, ça va pousser l'enfant, yeɛni, à prendre des pas vers le succès, yeɛni, din ad yeǧǧen aqcic-nni, yeɛni, ad iḥawel ad ifhem, yeɛni, la situation n lwaldin-ines, iwacu tella tamgerda, iwacu ur ssawḍen ara certaines choses, et cetera. D ayen ad t-yeǧǧ, yeɛni, ad yebɣu ad yeqra akteṛ. Llant certaines méthodes avec daɣen des propos daɣen positifs. Toujours, lehdur il faut ad ilin d lɛali-ten. Il faut ad ilin d lɛali-ten, ṭṭariqa amek ad s-id-ihder d lɛali-tt, ad encadrer bien le sujet, ad s-id-ikumansi akka, bla ma ihder-as-d les erreurs iɣelṭ yakan zik-nni. Ɛla kulli ḥal, wid n zik-nni, ɛla kulli ḥal, sɛan des justifications, waḥid lgirra, et cetera. Donc, deg lmaqula-ina i d-yenna imala Steve Jobs, votre temps est limité, ne le gâchez pas en menant une existence qui n'est pas la vôtre. Ur ttɛicet ara akken bɣan lɛibad ad tɛiceḍ, lmeɛna-is mačči d lɛibad ara k-ipusin. Par exemple, surtout lxalat asmi ad ttmeslayent akka, par exemple, deg les balcons wala deg ṭṭaq, ad s-tini, par exemple, nekk atan xemmeɣ-d akka, nekk atan xemmeɣ-d akka, nekk xemmeɣ-d akka, wala argaz-iw yesɣi-d la parure, nekk atan, nekk atan, nekk atan akka. Umbeɛd tameṭṭut-nni ad tt-teṭṭef lɣira. Il faut pas ad teǧǧeḍ tameṭṭut, par exemple, ad kem-tkelleḥ, almi d tesɛiḍ la jalousie, argaz-im ur kem-d-ixdim ara akka-ya. Kemmi fhem argaz-im, kemmi la famille-nnem, d tayi, d tas tawacult-is, d ta, wellah ar kan ad yili c'est vrai, isɣa-yas-d argaz-is amelyar les parures. Argaz-nni daɣen ur ilaq ara ad t-kellḥen irgazen, par exemple, ad s-yini nekki tameṭṭut-iw kkateɣ-tt deg uxxam, ṭebbireɣ fell-as akken bɣiɣ, et cetera. Tameṭṭut-ik d lkenz, il faut ad tɛiceḍ deg-s akka. Il faut dima tettemsefham did-s. D'accord? Ur ttaǧǧa ara lɛibad-nni la k-d-ḥekkun. Balak wa k-d-ḥekkun akka, wala balak tameṭṭut-is ar tettɛafas-it deg uxxam, balak wala ar teqṭeɛ-as ma ad yečč. Ur ttamen ara lɛibad asmi ad ttmeslayen, kečč i tzewǧeḍ s leḥlal, ɛic di teḥlalt, tzewǧeḍ s lferḥ, ɛic di lferḥ, alammi din temlaqam Rebbi subḥanahu. Donc, d acu, yeɛni, tfehmem-d, yeɛni, deg la conférence-ayna, tfehmem-d belli yal yiwen d acu yeggar deg lweqt, deg asmi d-ilul alammi din yemmur, d acu yeggar d tiktiwin ar uqerruy-is. Donc, nekki d kenwi, akkit leɛbad di ddunit imxalafen, les acquisitions, lmuktasabat muxtalifa, tajarub n lḥayat, même si nedda les mêmes expériences, nruḥ ɣer ṣṣeḥra kif kif, nruḥ ɣer l'école kif kif, le primaire-nneɣ d le même, ccix-nneɣ i n-iseqran kif kif, dders-nni neqra kif kif. Balak tesliḍ kra leḥwayeǧ kečč ur tesliḍ ara. Balak nekki i iɛeǧben deg ccix-nni d kra lmeɛlumat, kečč lmeɛlumat. Ɛla kulli ḥal, lḥaǧa lfayda n umut di tfekk umdan-a, mi llan kra ttreyyɛen iman-nsen, ɛla ǧal win yettabaɛen di la télévision, wala d ayen i nesɣarayen lwacul, par exemple, di berra. Bon. Donc, ttḥadaret d acu, yeɛni ad iḥfeḍ uqcic-nwen imi ad yetteffeɣ ɣer berra, donc tesɛam daɣen les amis ur ilaq ara ad xalṭen lɛibad n diri. Ur ilaq ara daɣen aqcic, tḥefḍem-as akka i lɛebd-a, i lɛebd, surtout aqcic amecṭuḥ, belli ur ilaq ara ad isserdu tanefsit-is, ad tmil hwayen i ucway min bab lweswas lxannas, ay zemḥ ad lweswas lxannas, i tispusin ar kra lmuyul, asin, par exemple, kif kan, xaṭi ɛeyyeḍ kan f yemma-k, ama cwina i ttɛeyyiḍen kan f yemma-s wala f baba-s, lmeɛna-s atan d argaz, tɛebṭ kan lwacul asmi ad ttdiskutin gar-asen, nekk ssaleɣ-asen-d ɛla kulli ḥal, heddren-as, wellah nekk ttɛeyyiḍeɣ f yemma, wellah ar tetsusum. Umbeɛd lɛibad-nni tnin ad qqimen ad xezzren akka, c'est comme si ils sont en train de le subjuguer, xelɛen, wehmen, yeɛni atan ixemm-itt-id, atan yuɣal d argaz. Nutni daɣen ad bdun ad ttjerriben, daɣen deg uxxam daɣen ad ttɛeyyiḍen f lwaldin-nsen. Iba, les parents ur ilaq ara ad ǧǧen anect-agi akken ad iḍru deg uxxam-nsen. Awalan, taniyan, aqcic amecṭuḥ sfehmemt belli lɛibad di ddunit skiddiben, ur ilaq ad ḥefḍen lekdeb. Ur ssalem ara i lɛibad di berra, ayen i ken-d-nnan mačči forcément c'est juste, u même si ɣas d ṣṣeḥ, ttsellim-as-d même deg uxxam d ṣṣeḥ, ɛelmen belli akken i yettɛeyyiḍ mačči d tirugza tinna, mačči d ayen ara t-id-iǧǧen ad yuɣal d argaz. Rebbi subḥanahu yezmer ad t-id-iqis, ad s-d-iṭegger aqecwal di ddunit, ad s-ikcem ar tiṭ-is, ad t-isderɣel, bɛid ccer. Lɛud lmeḥqur yeɛmik, akken tesseḥqareḍ lḥaǧa d tameẓyant, normal, ɛeyṭeɣ f lwaldin-inu. Lɛud lmeḥqur, lɛud lmeɛna-s aqecwal, d lluḥ akka d ameẓyan. Lɛud lmeḥqur, ad t-tḥeqreḍ ɛla xaṭer d ameẓyan. Lɛud lmeḥqur yeɛmik, taqecwalt tezmer ad k-tezderɣel tiṭ-ik. U Rebbi lɛalamin xser amek i k-isseḥfaḍ di ddunit. Iceyyeɛ-ak-d le coronavirus, iweffeq Rebbi lɛibad n diri, yebɣa ad yernu ad isekcem ar ǧahennam ad ten-iweɛren akteṛ, ṣenɛen-it-id i wacu d lɛibad n diri, bɣan ad xedmen ccer, Rebbi yeǧǧa-ten ad xedmen ccer. Ṣenɛen-d avirus, xeẓren d acu yexdem le coronavirus deg tmura akit, d lɛibad i t-id-iṣenɛen, d lɛibad n diri. Imselmen jamais ad ṣenɛen, imselmen iḥeqqaniyen jamais ad ṣenɛen lḥaǧa diri-tt. Iweffeq-iten Rebbi ɣir xeddmen taḥlalt. Ṣenɛen-d leḥwayeǧ leḥlal, ketben tiktabin leḥlal, leḥwayeǧ n tmussni, d leḥwayeǧ n lɛali akit. Nutni, lɛibad-ayi kerhen lḥeqq, ddan deg ubrid n ṭṭlam, xẓer d acu i d-ṣenɛen. Iban Rebbi bac ad sen-irnu, yeɛni, ad sen-issaṭer ddarakat, yeɛni, di lǧahennama, lɛadab-nsen ad yeqqel d ameqqran. D ayen i d-iweffeq Rebbi lɛalamin, uma lukan telliḍ d lɛebd lɛali, ad k-iweffeq Rebbi ar iberdan lɛali. Ce qui veut dire, ur xeẓẓer mara gar tmura n lekfar, waḥ i tmura n yimselmen, ad tḍeɛfeḍ iman-ik. Kečč axir. Kečč axir n ikafriwen. D kečči i d lɛali. Dima, même si lɛibad di lkartyi-inek, ils te jugent, ɛla xaṭer, par exemple, tesɛiḍ, par exemple, ur ẓriɣ ara, ad k-d-iniɣ, par exemple, ki yemma txemm-iyi-d ass-agi des galettes, txemm-iyi-d akka, txemm-iyi-d akka, txemm-iyi-d, kečč ur texdimeḍ ara normal, normal. Kečč ad teččeḍ deg lǧennet, netta ur yettett ara deg lǧennet, ayen i teččiḍ kečč akkenni. Dima sɛu une vision, d acu kan diri yiwen ad izuxxu deg berra d acu yečča. Chacun ad yejmeɛ iman-is, jamais ad ihedder i wiyak nitni d acu yečča. Ṣeḥḥet mi dderya-nwen ur ttɛawaden ara lehdur-agi. Waḥid am as-nehder i lɛibad, ur ttḥibbiɣ ara ad sleɣ d acu i teččiḍ di berra. Ih, iwacu surtout arrac asmi ad ilin d imecṭaḥ, hedreɣ ɣef imecṭaḥ, dima sɛan tayin la comparaison, tanefsit-nsen dima tḍeɛɛef leḥwayeǧ-ayna. Donc, ttefrinim deg leḥwayeǧ-ayna. Kul ma ad iseqqer dderya-s ur yettɛawad ara lehdur-agi, ha? Ula s-ini ki papa, ifka-yi-d les tablettes, nekk atan ifka-yi-d papa, jemɛeɣ deg lɛid-nni amelyun, 2 imelyan, 4 imelyan, et cetera. Donc, faites attention, ttḥadaret arraw-nwen deg leḥwayeǧ-agi, teɛlim ara amek lɛibad wa yettpusi wayeḍ-nni, yeɛni, ad iseḍɛef tanefsit-is, wala ad yebɣu ad d-yaker, i wakken daɣen ad yesɛu akel. Anect-agi d wid tta'thir, yeɛni, yettili deg lmujtamaɛ. Mais, nekk d acu i ken-sseḥfaḍeɣ di asarag-agi, deg la conférence-agi deg YouTube, sseḥfaḍeɣ-awen belli d kenwi ad ibnun ccexṣiyya-nwen, mačči i lmend n wiyaḍ. Kečči ad tebnuḍ lmal akken tebɣiḍ. Bnu ccexṣiyya-inek akken tebɣiḍ, ffeɣ ɣer lmujtamaɛ. Xalṭ win i tebɣiḍ, mais amek ara tebɣuḍ, bɣu taḥlalt, bɣu tamusni, xalṭ lɛibad lɛali, xalṭ wiyak-nni ara tesfaydeḍ ɣur-sen leḥwayeǧ lɛali, mačči en termes d'égoïsme, i yettẓalla, ad tḥefḍeḍ ɣur-s laxlaq, kečč laxlaq-inek lɛali-tent, ad tḥefḍeḍ balak cwiya ar ɣur-sen, ad iḥfeḍ ar ɣur-k. Tabadul, yeɛni tabadul d ijabi, ur yettأثir ara fell-ak silbiyan, kečč ur tettأثireḍ ara fell-ak silbiyan, anect-a i tesseqrayem dderya-nwen. Donc, tambadla n tmusni, les informations, asma ad heddren, ccɣel leɛben s lbara'a, afkar ṭahira, nawaya, yeɛni ṣelḥent akkit. Mais ma yella ileɛɛeb waḥid yiwen, yeɛni à côté de la plaque, tiktiwin berrik, ul berrik, et cetera, ad t-awin ar lhawiya. Surtout nekk asmi ara d-asen akka arrac imecṭaḥ, wellah ar d acu i d-ḥekkun, wellah c'est catastrophique. Wellah ar teẓrem les quartiers, ɛla kulli ḥal, algériens, en gros, wellah lɛali lɛaḍim, zi-sen, yeɛni, des influences vraiment négatives, illa man raḥima rabbuna, ɛla kulli ḥal. Llan arrac ttneḥcamen ad cerken deg lqism. Iwacu? Ttɛayaren-iten lɛibad, atan ikkat tabrust, atan iqelled, lannuc, par exemple, n ccix-ines, wala, par exemple, aqcic ur itteffeɣ ara ar lǧameɛ almi d ayen isɣa-yas-d baba-s akken i ttlusin lɛibad nniḍen, ma telsa rruz, taqcict-nni as-tini nekk daɣen atan tamdakelt-iw telsa rruz, nekk ad lseɣ rruz. Ini-as mačči kif kif nwen i tellim, dima ad tebnu ccexsiya n mmi-twen belli yemxalaf waḥid lɛibad nniḍen. Il faut pas ad ilin kif kif. Amek ad tbeyneḍ iman-ik? Wi d lmerḍ, d lehlak, ittqad lehlak d ameqqran daɣen, dima tettɛiceḍ di lxuf, ad tebɣuḍ kan ad temmaged am lɛibad nniḍen, vive la différence. U la différence, tamgarda, tamgarda ifka-tt-id Rebbi, tella di ddunit, tella di ddunit. Tella i même imcac, amcic, lqiṭ, le chat, ils se diffèrent l'un de l'autre, deg les couleurs, deg les motifs i sɛan, deg winna. Lɛibad daɣen, même si les jumeaux ttemcabahen à 100%, ad ten-tafem di wallaɣ-nsen ttemxalafen. Donc, akken i ken-d-nniɣ, leɛqel n umdan, seg asmi armi d ameẓyan armi d ayen yemɣur, iḥeffeḍ. Soit deg bab lmuyul cayṭaniya, naḥwa lidman, ad iḥfeḍ lkadib, lxidaɛ, ad yili d lǧahl s lɛilm, ur iqerra ara, ur ittabaɛ ara tamusni, ireyyeɛ iberdan-is, ur d-icekcam ara leqrus ayen ara ad t-inefɛen, ittabaɛ kan lhawa, d lleɣw, lehdur-nni kan zzyada kan d ttmencir u ttqerɛiǧ, lehdur-nni ur iṣliḥen ara akkit. D ayen yessexṣaren, yeɛni, lqima n lɛeql, wa ad iqqel lɛeql-ines neɣ d radi nnawɛiyya, munḥaṭ ttafkir, wa ad yili, yeɛni, d ayen ur yezmir ara ad s-theddreḍ, qeɛɛed iman-ik, netta ak-d-hedreɣ xaṭi nekki, aqeɛɛed n yiman-iw yella, maca akken i theddreḍ di cci, ur iẓerr ara tafat, d aderɣal, yedderɣel s zdaxel, u bac ad tleḥqeḍ, yeɛni, tidderɣelt-ayna, ad tɛeddiḍ bezzaf n leḥwayeǧ, Rebbi dima k-ittɛawan, k-ittɛawan, alammi d ayen, yeɛni, vraiment tugiḍ, طبع على قلوبهم, ttḥadaren. Donc, arrac asmi ad ilin d imeẓyanen, ma yella d imeqqranen, ad yehdu Rebbi wid, yeɛni, irɛan. Ur ttpusit ara daɣen iman-nwen daɣen ar wayen yessehalaken tanefsit, ayen yessehalaken lǧism, ayen yessehalaken lɛeql, surtout lɛebd asmi ara k-d-yini que je m'en fiche deg leḥsab n Rebbi lɛalamin yawm lqiyama ɛemdeɣ. Lɛebd-a vraiment ad k-d-ihdu Rebbi ncallah. Iwacu tessehlakeḍ iman-ik, tessehlakeḍ lɣir-ik? Ur ttjuj ara lɛibad, ur ttceyyiɛ ara lɛibad ad d-sɣen ccemma. Vraiment, ur tettarra Remḍan zdat n leɛbad. Ur ttcummu ara zdat n lɛibad, ur ttkeyyif ara zdat lɛibad. Déjà, la fumée-nni, déjà, yezmer ad k-d-ixẓer, ad k-d-ittɛassa, yuqas deg lbunta-nni ad tt-id-ijmeɛ, ad ikeyyef netta. Taniyan, asmi ad k-d-ixẓer tettkeyyif, yezmer ad k-d-ixẓer, ad s-yini, wellah, ar wa d argaz, nekk daɣen bac ad uɣaleɣ d argaz ad ttkeyyifeɣ. Xẓer-t kan. Déjà, le geste-nni isem-is lǧehriya, tettejher, yeɛni, bissu. Sya amek, yeɛni, ad txedmeḍ, yeɛni, leḥwayeǧ-ina en cachette, u tedɛuḍ Rebbi lɛalamin ad k-iweffeq anda ad teǧǧeḍ leḥwayeǧ n diri. Ta, yeɛni, dima obligé ad tt-txedmeḍ, ha? Dima, wa k-iḥaseb Rebbi belli tefsed lɛeql-inek, tefsed lǧism-inek, tefsed nnefs-inek. Acu-t i Rebbi, Rebbi yesɛa lḥeqq fell-asen. Asmi ak-d-ifk Rebbi lḥaǧa, sexdem-itt deg leḥlal. Sauf ma yella txelqeḍ d kečči lḥaǧa. U kečči impossible ad txelqeḍ d lḥaǧa, iwacu kečči déjà d lmexluq. Kečči tzemreḍ ad tṣenɛeḍ leḥwayeǧ s wayen i d-ixleq Rebbi, ad tṣenɛeḍ ṛubu s uzzal d lplastik n Rebbi lɛalamin, u s lɛeql i k-ifka Rebbi lɛalamin, s wayen i k-ifka Rebbi daɣen d lɛilm. Kullec n Rebbi. Ce qui veut dire tebqa-k-d yiwet lḥaǧa deg ddunit-agi. Ad tebɛeḍ lǧuzء ttani n lmuḥaḍara-inu, lmuktasabat al-ijabiya al-muthmira an-nafiɛa. Ad tnefɛeḍ lɣir-ik, ad tnefɛeḍ iman-ik. Ad tiliḍ d lmuṣliḥ, ṣaliḥ, u ad tefkeḍ une bonne image deg lkarti-inek, u ad tefkeḍ une bonne image deg les publications i tpubliyiḍ, u ad tesɛuḍ, yeɛni, d ayeg allaɣ-inek ad teččareḍ, yeɛni, tiktiwin positives, tiktiwin, yeɛni, tussnanin, donc des informations scientifiques, ad ilint, yeɛni, vraiment fructifiantes, ṣelḥent, asmi ad tefkeḍ i uqcic lmeɛluma-nni, ad t-snernint, elles vont le faire développer, ad t-pussint ar ubrid n tafat, ar ubrid n lɛali. Wa tpusit kečči iman-ik d lɣir-inek ar bab laxlaq w ddin, ad tṭebqem ttɛalim din Allah ɛazza wa jal, waḥid daɣen ittibaɛ lqudwa. Aql-ik deg lkarti, ad s-tiniḍ lhar win d lqudwa, ḍḥeft ɣer ɣur-s bac ad d-ffɣeɣ d lɛalem am netta, ad d-ffɣeɣ am winna, wellah ar c'est un bon architecte, yeɛni vraiment yeqra, winna akka, win akka, win akka, win akka, wi d limam, wa akka, wa akka. Ccɣel ad teddemt d akka tiqerruyin n lɛali, dima tu vas être subjugué, ad tebɣuḍ ad teffɣeḍ d am nutni. Tayed lḥaǧa lɛali, tebqa-k-d yiwet n lḥaǧa kan, lqudwa lmutla, D menhu-t? D Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam. Kečči ad s-ddmeḍ tiqerruyin di ddunit, deg zzman-inek, anda i txeẓẓreḍ akkenni. Ddem-d iqerruyen iṣelḥen, maɛlic, ad tebɣuḍ yeɛni ad teffɣeḍ d am nutni daɣen. Ccɣel ad tḥefḍeḍ deg wa, deg wa, deg wa. D acu kan lqudwa-inek lmutla, yeɛni la meilleure, le meilleur exemple ad teswiviḍ d menhu? D Nnabi Lmuṣṭafa ɛalayhi ṣṣalatu wassalam. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل محمد. Ay aytma, ddunit-ayi tebna yeɛni ɣef sin iberdan, lxir d ccer. Efk lxir i leɛmer-ik. Ili-k-id deg ubrid n Ṛebbi lɛalamin. Donc, hedreɣ-awen-d f lmucaraka deg lqism belli aqcic-nwen ttḥadarem belli ad isuɣ sujet-agi f lwacul n diri. U balak daɣen ad thedrem lehdur-nni, lɛar zzman-ayi ad icanji. Mmi-k d mmi-k, wellah ar immug am la pâte à modeler. Wellah ar tebɣiḍ ad t-id-tṣenɛeḍ d lɛaǧin, d ṭṭabɛa akka, d ṭṭabɛa akka, d ṭṭabɛa akka, am lgaṭu. Sma tebɣiḍ ad txedmeḍ d lmeqruṭ, ad imag d lmeqruṭ, tebɣiḍ ad t-id-txedmeḍ d lekkak, ad imag d lekkak, ayen tebɣiḍ ad txedmeḍ, ad txedmeḍ. Aqcic-ik daɣen, ur d-hedder ara niɣ Allah ɣaleb, niɣ Allah ɣaleb, dima idfeɛ billati aḥsan, ili-k i tzemreḍ. Tella yiwet n lḥaǧa i tebyin-ik-d Ṛebbi, kečči d ḍḍaɛif. Donc, kečči ad tsebbbeḍ billati hiya aḥsan, u ad ternuḍ daɣen ad tedɛuḍ Ṛebbi lɛalamin ad k-iweffeq. Ad k-iweffeq daɣen i wakken ad ṣelḥen dderya-k, i wakken Ṛebbi daɣen ad ten-iɛawen. Ṛebbi yettḥibbi dima lwaldin, yeɛni ad dɛun i Ṛebbi lɛalamin i wakken daɣen ad iɛawen dderya-nni i ten-d-iweṣṣa, bac d lɛibad n Ṛebbi subḥanu, iceyyeɛ-asen-t-id i wakken zeɛma ad teḥmel lmes'uliyya fell-asen, madam zewǧen, u zzwaǧ niṣf ddin. Amek ad d-izweǧ, mna ad d-izweǧ, amek yeɛni ad iqader tameṭṭut-is, u tameṭṭut-is daɣen amek ad tqader argaz-is, u amek yeɛni ad ɛicen, amek ad ǧǧen dderya, d acu ad xedmen i dderya-nni, wayi kan niṣf ddin, almi d mmuten ɛla kulli ḥal. Wa d mlaqan n Ṛebbi lɛalamin. Llan lɛibad daɣen ḥefḍen asma ẓren yiwen, par exemple, ihedder lehdur n diri. Ad s-inin lɛar wayi tani bdi yetteffeɣ d argaz. Iban llan lwacul akka i tt-interpreten, akka i sterǧimen lmeɛlumat di berra. Ur ilaq ara ad testerǧimem, yeɛni, leḥwayeǧ am tiyaka-yi. Llan lɛibad, par exemple, wallahi lɛali lɛaḍim, d ayen i ẓriɣ. D arrac akka, par exemple, le CEM, ad ttruḥun ad ttakren deg les supérettes, deg les magasins, deg les boutiques. Asmi ara ttakren leḥwayeǧ, lɛibad-nni tin ur ittakaren ara, tellement ur sɛan ara lbalun 100000, tellement ur d-ttessen ara la crème. Donc, les glaces, leḥwayeǧ-ayi, amek nniḍen, dima sseḍɛafen iman-nsen, ɛla xaṭer baba-tsen ur sen-d-ifki ara l'argent de poche, wala ur sen-d-ifki ara vraiment akka asurdi, balak d ayen ilḥeq kan ɛla kulli ḥal. D acu ara d-yexdem? Ad bɣun daɣen nutni ad ttakren bac ad uɣalen am nutni. Wala ad ẓren wiyak-nni sɛan ccaṭara, tin mačči d ccaṭara, lukan yecṭer, lukan yeẓra Ṛebbi lɛalamin belli Ṛebbi lɛalamin atan ad t-id-yerr ar lǧahennam ɛla xaṭer yettakar. Akka ad tesseqrem dderya-nwen, ɛemmerk ad tettɛelmeḍ deg ubrid n ṭṭlam. Ɛemmerk ad txeẓreḍ ar ulawen berrik, ɛemmerk ad txeẓreḍ ar yiwen wallaɣ isseddaw tanefsit-is deg lmuyul, deg lhawa, yeɛni bac ad iččar kan taɛebbuḍt-is s leḥram. Atan yuker-d lbalun, ilɛeb s leḥram, atan itett la crème. Même aqcic-ik ini-as ur leɛɛeb ara s lbalun n leḥram, ur leɛɛeb ara deg lpurṭabl n leḥram, ur teddu ara waḥid yiwen iteddu deg ubrid n leḥram, waḥid yiwen iḍarren-is leḥḥun, yeɛni les pas n leḥram. Dima akka ara tesseqrem dderya-nwen, sincèrement, ma yetlaq ḥetta yettcabu, kil wul k-izawej. Dis-moi qui tu fréquentes, je te dirai qui tu es. Ini-d mmi-s txelṭ, ak d-nini amek i temmugeḍ. Akka ara tesseqrem arraw-nwen. Waḥid daɣen amek ad tesseqrem dderya-nwen. Inna-sen belli lɛibad n diri ɛemmerkum ad sen-tefkem lqima. Wiyak-nni i ken-ittɛayaren, d wiyak-nni i ken-ittḥasaben s yir uxeẓẓur, ula d wiyak-nni i ken-ittɛassan, ula d wiyak-nni iheddren fell-awen, ula d wiyak-nni i ken-iḥeqden, i ken-iḥesden, i ken-ibeɣḍen, akkit, ini-as-d wiyak-nni d ssabab n ttdahwur n lmujtamaɛ-nneɣ, d nutni i d ssebba, timetti-nneɣ, lmujtamaɛ-nneɣ yeḍɛef. Ce qui veut dire, ur ilaq ara ad ternum kenwi ad txeẓrem ɣer ɣur-nsen. Au contraire, dɛum lɛibad-nni ur ttabaɛen ara iberdan-nsen, sseqrem lɛibad amek ur ttabaɛen ara iberdan-nsen. Lwaldin, toujours, toujours, ils doivent faire attention en ce qui se relève des relations sociétales d'ordre négatif. Lmeɛna-is l'influence-nni ara d-ilin, elle est négative. Bab lɛalaqat lijtimaɛiyya, anda ad ilint, yeɛni, tabadulat, yeɛni, silbiyya, wa yettأثر تأثير سلبي على الآخر. Dima inna-sen i warraw-nwen belli wiyak-ayi lmudminin, wiyak-nni yettakaren, lɣafilin, Lmufsidin, fesden ur llan fesden, fasidin, mufsidin. Aḍḍal, lmuɛtadi, ini-asen wiki ssabab, yeɛni, ttadahur lmujtamaɛ lǧazairi. Ini-as-d wayi am ssem yessettwaɣ tamurt-nneɣ, iqeṭɛen lḥeqq daraǧat lḥaḍara, ad nennerni. U nutni lɛibad am wiyaki acu ak-d-inin? Lɛar tamurt-agi ma teṣleḥ, lɛar lɛali ad neffeɣ ɣer l'étranger. Même deg l'étranger daɣen ad teffɣeḍ daɣen d aɛewwiq. Iwacu di tmurt-inek aql-ik tesseḥfaḍeḍ ɣir ddexxan d ccemma tettakareḍ, ur teṣbireḍ ara même pas i Rebbi lɛalamin, ur tetbiɛeḍ ara même pas les bonnes conduites. Ce qui veut dire, aql-ik yeɛni deg ubrid n diri. Imala ay aytma, yeɛni pour conclure, yeɛni bac yeɛni ad xetmeɣ yeɛni ikkel ayen i d-nniɣ seg tazwara ar tura, ne cherche jamais à être apprécié, ni accepté, ni valorisé, ni estimé par d'autres personnes. D kunwi ara d-ifken l'estime i leɛmer-nwen, d kunwi ara d-ifken la valorisation i leɛmer-nwen, d kunwi ara d-iqeymen iman-nwen, kunwi axir n lɛibad, sauf ma yella teẓrim lɛibad d lɛali-ten, ḥefḍem ar ɣur-sen. Point. Jamais ad tkumpariḍ iman-ik ar lɛibad nniḍen. Xẓer ar Rebbi lɛalamin, tḥefḍeḍ leḥwayeǧ lɛali, xṭu-k i kellar, kan ad ilin lɛibad ur ẓriɣ ara. Ttlusen les diamants, allen-nsen d les diamants, ur k-tuqiɛ ara lmeɛna zi-sen. Wallah, lukan ad ilin yettlusi les diamants deg A ar Z, deg uqerruy-is almi d ayen ttefden iṭarren-is, netta d les diamants, ur kent-tuqiɛ ara lmeɛna deg-sen. Wallah, lukan ad ilin yetteddu ɣef yidrimen, aṭapi-nni iɛeffes yal ass, même deg berra yetteddu s tapis rouge wala s uṭapi yidrimen, ur kent-tuqiɛ ara lmeɛna zi-wen. Il faut pas ad tilim cupide. Ur ilaq ara ad tilim deg nnuɛ-nni, yeɛni aṣwafi, akka kan, yeɛni, ce sont des matérialistes, lɛibad, yeɛni, yettḥuffun ad yesɛun lmadda di ddunit-nsen. Xẓer kan Rebbi lɛalamin iceyyeɛ-d lvirus, issexleɛ lɛibad akkit. Kečči dima xelleɛ s Rebbi lɛalamin, ttḥibbi Rebbi lɛalamin, tthab Rebbi lɛalamin, ɛlem belli Rebbi lɛalamin ixeẓẓer-ik-id, Rebbi lɛalamin yettbettali-k, Rebbi lɛalamin yettḥuffu ad teffɣeḍ d lɛebd lɛali di ddunit-agi, ce qui veut dire ddu deg ubrid n tafat n Rebbi lɛalamin, ɛlem belli lɛibad n diri, donc lɛibad n diri. Balak ad teǧǧeḍ iman-ik submergé par les pensées négatives, yeɛni teččureḍ s tektiwin berrik n lɛibad di berra, dima ad txedmeḍ l'analyse, juste kan i commencer de la négation, hop, stop, barrage, jbed iman-ik fell-asen. Ɛlem belli kečči teswit Rebbi lɛalamin, ɛlem belli Rebbi lɛalamin yettḥibbi-k, mi k-d-ixleq bac ad k-iɛaqeb, ma yella teffɣeḍ seg lfiṭra n Rebbi lɛalamin, tḍefreḍ abrid n tebrek, tettḥufuḍ ad tessufɣeḍ lɛibad deg ubrid n lɛali, ce qui veut dire, ɛlem deg ddunit-agi, llan lɛibad am lhend ttpussin ɣer ccer, llan lɛibad ttpussin ɣer lxir, d acu kan, وأكثرهم للحق كارهون, aql-ikum teẓẓarem bzaf lɛibad ɛebbden laṣnam, bzaf lɛibad ttkeyyifen, bzaf, bzaf, bzaf lɛibad anan deg ubrid n diri. Le papa, même si yettkeyyif d lɛebd, par exemple, yettẓalla akka, ur ttkeyyif ara zdat n mmi-k. Ur tezmireḍ ad as-tefkeḍ nnaṣiḥa i mmi-k. Mmi-k dima yettinterpriti, bon, llan kra xaṭi, même si yettkeyyif baba-s, ini-as yettmeḥsis-as. Mais llan kra xaṭi, s-ini amek baba ay d-ihder akeyyef diri-t, netta déjà yettkeyyif. Il se contredit. Yesɛa ttanaqud yakan d yiman-is. Balak tɛemtiḍ ad idévelopper les vices. Mačči am wiyak-nni, ad ibeddel, d acu ɛla ǧal kan n baba-s. Ce qui veut dire, tesɛim les défauts, tfermiten au maximum, gar kunwi d Rebbi lɛalamin, dɛum, yeɛni Rebbi lɛalamin ad ken-iweffeq, yeɛni ad tkurijim laxṭa-nwen, u teǧǧem, yeɛni, leḥwayeǧ yellan diri i txeddmem akka-yi. Ɛelmet ay aytma belli une fois texṭiḍ, ur tqeyymeḍ ara lexẓur n lɛibad, ur k-tuqiɛ ara deg lɛibad, ad teffɣeḍ d akken i k-d-yenna Rebbi lɛalamin, mačči akken bɣan lɛibad akken ttɛettiren fell-ak, ad k-ttɛayaren, par exemple, tekkateḍ tabrust i ccix mi tettcarakeḍ deg lqis, wala par exemple lɛibad ttbessilen deg lqis, mec ur tettbessileḍ ara. En tous les cas, llan deg les quartiers, deg les classes, nekki ttnewwiɛeɣ akka lamtila, kečči tura xẓer akka deg ddunit-ik akkit, anda i truḥeḍ, même deg lxedma. Ɛemrek ad teǧǧeḍ lɛibad ad k-influencin, ma d akken tebɣiḍ kečči. Sserḍu yiwen, إدراك الناس غاية لا تدرك. Akken txedmeḍ ad teqneɛ, yeɛni ad tqenɛeḍ lɛibad, jamais ad tqenɛeḍ. Qenneɛ yiwen, Rebbi lɛalamin. S wacu? S tnefsit-ik. نوايا طاهرة وأفكار صالحة. C'est tout. Donc, une fois d ayen tbeɛdeḍ, yeɛni ur k-tuqiɛ ara lmeɛna-k deg lɣaci, ɣas hedren fell-ak, ɣas ttjujin-k s wallen-nsen, xezzren-k-id s yir uxezzur, ɣas hedren fell-ak ccer, ḥesden-k ikkel, ur k-tuqiɛ ara lmeɛna zi-sen, d ayen ara k-iǧǧen ad teqqleḍ, ad tuɣaleḍ dynamique, à l'aise, épanoui, u ad tesɛuḍ daɣen le pouvoir d'aller loin, yeɛni ad tebɣuḍ, yeɛni ad tennerniḍ, ad tenǧeḥeḍ, yeɛni di lḥayat-inek, lḥayat n temɛict-ik, lḥayat professionnelle, donc la vie professionnelle, lḥayat lɛamaliya. Waḥid daɣen, Ad tili daɣen, yeɛni, épanouie s zdaxel. Ad tili tertaḥ, yeɛni, vraiment s zdaxel. Tanefsit-ik, yeɛni, elle grandit de jour en jour. Yeɛni, tanefsit-ik atan tettimɣur akteṛ. Mačči txenqeḍ-itt s lehdur n lɛibad, wala s l'influence-nsen. Ad k-ttɛayaren, aya, cuf, cuf, ur k-tuqiɛ ara lmeɛna deg lɛibad, kečč axir-nsen. Yuc nuhni, akka ara teẓẓar, teẓẓar-iten balak d iberkanen, kkaten, yeɛni, ad k-sḥebṭen tebrek. D ayen i ken-iǧǧen daɣen ad teffɣem fort de personnalité. Mačči fort lmeɛna-is d win yettnaɣen, au contraire, intelligent, perspicace, u ad tesɛuḍ daɣen une forte personnalité, tu prends tes propres décisions. Mačči d lɛibad ad iddisidin ɛla ǧal-ik. Lukan ad ddisidin lɛibad ɛla ǧal-ik, teɛṭi-k win lhawiya. Bezzaf lɛibad ur yettmennin ara lxir ɛla lbaṭna. Ce qui veut dire kečči ad txedmeḍ lqararat ṣṣaiba. U ad tiliḍ créatif, yeɛni vraiment ad tnefɛeḍ lɣaci, ad tessufuɣeḍ des idées ingénieuses, et cetera. Je vais pas tarder bac ad fakeɣ la conférence. Donc, ay aytma, lɛeks n wacta-yi, ma yella tettaǧǧaḍ iman-ik, yeɛni, tessaleḍ i lehdur n lɛibad d acu i heddren fell-ak, wala tettmeḥsiseḍ i wayen heddren, yeɛni, ttafken-ak tiktiwin diri-sent, tettqimiḍ tettreyyiḥeḍ d lɛibad n diri, ad teqqleḍ c'est un être angoissé, tettɛiceḍ deg la peur, u ad tkecmeḍ dans les griffes de la toxicomanie, ad tkecmeḍ, yeɛni, deg l'idman, waḥid les conduites addictives, la délinquance, ad tkecmeḍ deg les conduites dérivées, deg iberdan n diri, deg ssuluk n diri, ad teffɣeḍ d lmucaɣib deg la classe, ur tettmeḥsiseḍ ara i ccix-ik, ur tettqadareḍ ara lɛibad. Faites attention. Balak ad s-tenwum acta-yi tura kkateɣ-ken sḥebṭeɣ ttakabur. الكبرياء لله فقط، لله المولى الجليل، نور السماوات والأرض. Mačči d ttakabur i kkateɣ-ken sḥebṭeɣ, mačči d ttafaxur i kkateɣ-ken sḥebṭeɣ, وإنما هو احترام للنفس وكرامة لخلق الله المولى الجليل. Lxelq-nni i k-d-ixleq Rebbi, tanefsit-ik yefka-yas, yeɛni, lqima, kečč yefka-yak lqima, وكرمنا بني آدم, efk lqima i leɛmer-ik imala. Mačči almi d ay teddiḍ deg ubrid n ṭṭlam, mačči almi d ay txelṭeḍ ṭṭlam, ddu deg ubrid n tafat. Akka bac ad tleḥqeḍ, yeɛni, lebɣi n Rebbi lɛalamin. Rebbi yebɣa ad tleḥqeḍ ar lǧennet, yebɣa ad tɛiceḍ ddunit-inek, yeɛni, s taḥlalt, ad txedmeḍ lxir, ad k-iwefeq ar iberdan n lɛali. Isḥebṭ-ak Rebbi, yeɛni, différentes conduites. Xeẓer amek, yeɛni, yedda Sayidna Ayyub deg lmaṣaib n ddunit. Xeẓer amek yedda Sayidna Ibrahim deg lmaṣaib n ddunit. Yal yiwen, mačči zemreɣ ad ken-d-ḥkuɣ akk lanbiya u rrusul. Yal yiwen xeẓer, yeɛni, amek, yeɛni, ibtali-ten Rebbi bac ad nḥefḍ deg libtilaat-nneɣ. U nekni ɣelṭen, nekni ɣelṭen di ddunit. Uma nuni iceyyeɛ-iten d lanbiya u rrusul, nekni mačči d lanbiya i nella. Nekni aql-aɣ d nekni ɣelṭen, wid, yeɛni, tafeqqust i leɛmer-nneɣ, u akken ilaq ad nejri iman-nneɣ s yiman-nneɣ. Mi Rebbi yesseḥfaḍ-aɣ, yeɛni, timsirin, yeɛni, seg wayen i d-ɛeddan lanbiya u rrusul, iwefeq Rebbi lɛalamin ar lǧennet, ncallah, ar ubrid n, yeɛni, teḥlalt, ar ubrid n lɛali, uqen-aɣ qudwa ɛla kulli ḥal, والحمد لله رب العالمين. Sbeɛdet iman-nwen, yeɛni, am yiwen, yeɛni, yesɛa les chaînes-nni n umeḥbus, yeɛni, akka deg les menottes. Donc, deg ifassen-is. U libérer iman-ik, libérer iman-ik deg lɛibad, ur k-tuqiɛ ara di lɛibad, ili-k-id d kečči, akken yebɣa Rebbi lɛalamin, ili-k-id tertaḥeḍ di tnefsit-ik, ili-k-id d lmuṣliḥ, d ṣṣaliḥ. Sbeɛd iman-ik i kelf liḥbaṭ, d lḥuzn, u ḍḍaǧer, u ttaḍammur, u ketrat irhaq nnefs, u lɛaql bi ttefkir lmufriṭ. Ad tfekkireḍ kan f lehdur n lɛibad, wa atan ihder akka, wa atan imug akka, wa atan akka, xṭu-k deg lɛibad, xṭu-k deg lɛibad. Iwacu? إدراك الناس، إرضاء الناس غاية لا تدرك. Yeɛni, lukan ad tebɣuḍ ad tesserḍuḍ lɛibad, yeɛni, deg ayen bɣan, wallah, ur telḥiqeḍ lɛibad, tɛam izdeɣ-iten ccer. Mačči akka i tmalan ɛla kulli ḥal, mi ɛemrek, ɛemrek, ɛemrek ad txedmeḍ ɛla ǧal lɛibad. Xeddem ɛla ǧal n Rebbi subḥanu, tesserḍuḍ tanefsit-ik deg ubrid n teḥlalt, abrid n Rebbi lɛalamin, txedmeḍ lxir i wid yellan zdat-k. Wa ken-ibarek Rebbi ɛla kulli ḥal, akka i tma tellam, sbeɛdet iman-nwen deg ahl ḍḍalala u ahl lɣefla. Un dernier conseil, booste-toi, lance-toi, vis ta vie, hein, mène tes projets et bon courage, mes frères, mes sœurs. Ad ken-iwefeq Rebbi lɛalamin deg ubrid n tafat, ncallah. Yeɛni, wid yebɣan ad yi-d-ikontaktin, il y aura aucun problème. Sɛiɣ d'excellentes vidéos, d'excellents articles. Zemreɣ ad ken-id-fkeɣ. La majorité, c'est en anglais. Maca kan ay aytma daɣen, sɛiɣ des recherches scientifiques, c'est en français. Des liens de contact, par exemple, des vidéos YouTube, ce sont des étrangers, hein. Ad ken-d-hedren f lmewḍuɛ, yakan i ken-d-hedreɣ nekki, c'est en français daɣen, sɛiɣ quelques lien-agi en français, certains articles en français, wid yeɛni yebɣan ad sen-d-fkeɣ, il y aura aucun problème. C'est un excellent domaine de recherche, wallah, ad ken-iɛǧeb, yeɛni ad tesfaydem, yeɛni aṭas, yeɛni deg wayen, yeɛni ara tesmeḥsisem akkaya. D acu kan, tesmeḥsisem ay aytma i lɛibad i d-ittmeslayen s tama n ddin, en même temps lɛilm, sin wafrawen. Afraw n ddin, waḥed afraw n lɛilm. Neǧǧa-kum imala di leɛnaya Rebbi sebḥanu, ad ken-ibarek Rebbi deg-wen, deg tfamilt-nwen, d warraw-nwen, akken ma llan. Ad nemlaqat daɣen, yeɛni, deg yisaragen nniḍen, deg tedwilin nniḍen, dans d'autres conférences, d'autres épisodes, ncallah. Ar timlilit, ar tufat, ay aytma, ay yessetma.